Khai le kipa um tah mai in tuni hin ginchat loupin, Pakai lhachapu, Pu Mark ahin, Evangelist Pu, chule laiya hepa Henry pa hin. Ama hi ka hetkhel lou ahile, laiya nga eiho Kuki te dia General pa tiu te, Pu Tintong tupa ti thu jong kana hen. Kipa um behseh in. Ale Tintong chu na pu mong mong na pa? Ka pu mong mong, ama min lou. Ama min lou na la. Ale ama chu nangin na mu man a? Ka mu man lou pi. Acha, acha, acha. Ale te lou pi ne. Hitabanga eiho Kuki sunga mel het thei tah insung khat na hiu hi kithangatpi jong um in na. Ka hetkhel lou le Laijang jong khu hilou. Tamenglong jong khu Laijang ana ti. Tamenglong Laijang. Ka gang hi kum 96 um tan. Ama chun keiho ka ngol thei dan dan, ami long hon Laijang, Laijang ati jiuvin, keihon Tamenglong kana ti jiuve. Tamenglong a khun Tintong Road ti jong um in. Tuhin Tintong Road chu asumang ta diu vem ka hepon. Hitia chu ana bol u hi. Tua DC touna headquarter khu ka khu ve tiu chu. Ichan nge chu ne. Tintong Road sia hi na. Tintong Gap kiti kha jong ve ta kol. Achila British te kido lai na akisel nau chu. Mi mo che thei lou. Chila kisel u chu. British te jong kap thei lou, bulu thei lou a um. Lai chi ni sei ji ana ngol u. Acha, acha. Milong ho in aga pudoh uva na. Atai hi akanpi uva aga pudoh, Milong hon aga jo. Loupi na lom lom a. Ale thusim ho hi imo sese hi loupi la na. Adih mong mong hi a, nangin na pu thusim chu na het di a na. Ale tua hi, a Laijang chu la, i lo jou tapouvin na. Ti di mai tin. Tua hi hoiya na um hita, hoiya na chen hita? Tua hi New Laijang ka chen ta. Umdan chu Laijang ma chu na pu uva, New Laijang a na um na. Kipa um behseh in, ale chapa, kineppi um tah, sun um tah, Evangelist Henry jong, ijakai jouse fel kasa in la. Adventist hi hoiya kona na hi ham? Keiho ti Laijang ka um uva chu na. Oh. Hilai chu Pastor Adai te ho, ahilou Thangin te ho na. Amaho thuseina a kona kan kihetdoh uva. Oh, yeah. Adventist chu. Eiho dinga chi hi, ahi pen hitai ta Adventist a chu. Ka um jeng e. Ale eimi lah dia amaho a lamsat a pioneer hi ti nai ta chu na. Ale tua, sa amak pa, Pa Sungam ho, hu toh, na chen khom, pe hoitai na kiloi u ham? Kalbeng long chu ka chen khom, hilanga vang chu ka chen khom talou chu, kei ka hung doh masan in tin na. Ache chu va chu amaho hung doh. Kipa um in tuni hin, Martha Official Channel ve jing te hon, na melhet mama diu ginchat um in. Laiya, Pakai lhachapu Mark hi. Athusei ho ken jong ka follow jing in, ngainom um kasan. Bible a, iham koi in asei behseh lou, thugil tamtah ama konin akihen. Iti khat hile kimuto in Pathen thu in jong hitin discussion akibol diu ti hi kagel ahin la. Ale che hin thil khat gasei leng ama koma. Adventist te hi nikho a boi te nahiuve. Keihon nikhon kaboi tapoi. Nanghon nikhon naboi uve. Nikhon ima polou pen nanghon na chuti boipiu hi. Atin. Nikho hi chan geiya, nikho dang toh kilou lou ham ahilouleh. Eiho hi nikho a boi te hiu ham. Amaho chu boi ham. Che che teng mani ga. Sentence khat a gasei dingin. Keiho ti taute. Ji ho joh hi nikho a kiboi lou, iboi lou jeh a chu adih pen chu kimang jing ahin na. Kiboi lou ahin. Alangkhat ho joh chu aboi u ahin, ajeh chu amaho chun ipi nikho hijongle ti ho chu aboi joh ahi. Eiho chu Bible a kicheh tah a imu pa chu kijui jeng ahin. Chia hi aboi lou joh ahi, amaho ho boi joh ahi kati kei vang chu. Acha. Ale, loi khat in, nikho chu isim dan thu thu hi chu la, ti pouvin isei un la. Chia chu, umdan chu Sunday khu nikhat ni tia isim a le Saturday chu ni sagi ni hina. Monday a hi tamjo hin ina sim jiu chu. Monday isim a le Sunday khu ni sagi ni tia. Ale nikho hi asim patna di mong mong um am? Hoilai Bible chang a kisei ham ahilouleh. Itobanga nikho sim ding dan hi het thei ham? Ngai pa. Ama nei seipeh le kipa um e. Ale kipa um in. Ipi hon chi thudoh kadonbut masangin hitobang lamdih komu YouTube neipa Pu Pastor Pu Kaison toh kimuton kipa um kasah in. Hichun hiche Lamdi Komu jong hi phatah a ana ve hon, Pathen thu tamtah a phatchomna nei tei diu ahi ti katahsan in na. Kipa um in e. Ahile tua thu hung kidong chu, henge, nasei chu, ipi ni a ipat jongle pat thei nikho chu na. Sunday ni a pan hon, Saturday chu ni sagi. Monday a ipat ahile, a Sunday chu ni sagi hina chu. Ahijongle Bible in ipi nikho a pat ding ati ham ti pa hi nadoh, nahet nom jeh a nadoh jong hi mai thei in tin. Bible ivet a le vang chun Bible a hin, ipi ham nikho min Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ti um pon. Ahivang ni khat ni, ni ni ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni gup ni, ni sagi ni ti um hin na. Ga het thei dingin Genesis bung 1 lang chu vet na ahile, Pathen in thil asem a chu ni khat ni, ni ni nin chu asem in, ni thum nin chu asem in ti um chu. Monday, Tuesday kisei lou. Kisei lou, Monday, Tuesday kisei lou. Pathen in sem, ni khat nin chu asem in, ni khat ni kichai phat ni ni nin chu asem in ti um bala. Ahile hiche ni khat ni, ni ni ni, ni thum ni chu iti het thei ham iti ahile, Christian chate jousen abaitah a gasei ding a chun Bible mama kimu in na. Adeh chun asei ding a, Matthew bung 28 ho ivet na, Mark bung 16 ho ivet na ahile, Pakai Jesu Christa athodoh nikho ho kimu in na. Bible ivet na hi ahile, Pakai Jesu Christa chu hapta kipat ni masapen, khovah thenthen in athou e, akiti nai. Khovah thenthen, hapta kipat ni athou ahin. Ahile hiche hapta kipat ni, Bible vang nikho min jong asei pon. Adih tah sei ding a chu. Hapta kipat ni, ni masapen ati jeng ahin na. Ahile hiti ho chu tulai a Christian tamtah in, ibonchauva ihet u chu ipi ham iti ahile kum seh le, Pakai Jesu Christa thodoh nikho tin, loupi tah in Easter Sunday imang uvin. Ahile hiche toh kilhon chun Pakai Jesu Christa jong chu Bible ivet na ahile, kigin ni a thi ahi, ati na, kigin ni ti chu ni gup ni ahin Jews te pao a chu na. Ahile, kum seh le Pakai Jesu Christa thina jong igeldoh kit uvin. Hiche chu eihon Good Friday tiu lou ham na pu na. Good Friday imang kit uvin. Ahile, ni gup ni Pakai Jesu Christa thi ni chu irai ni ti tau te Meitei pao. Friday ahi a. Pakai Jesu Christa thodoh ni, ni masapen ni chu Sunday ahi ahile. Aumdan chu na. Akikah la um pen pa chu ani sagi ni Saturday chu hi mai jeng in na. Hiche eiho, ipi ham houin a ikimanchah don ho va kona jong chu ni khat ni, ni thum ni chu het ding thei ahi ti chu kasei doh nom in na. Hia chu Bible in Sunday ti hih jongle, ihet thei chen chu, ni masapen chu Sunday ahi. Ahile loi khat in choldo ni, Sabbath ni ihin man ahile, hapta khat a ni ni lom lom kichol chu la nom kisah lou jeh a chu Sunday ni nai toh kit phat le. Loi khat hin na. Kho pumpi chu Adventist Sabbath mang kile chu dan um ding hin. Kho chom chom a kium phat le mi hon noh pha isa jiuvin. Hepa jong hin Adventist ahi uva Sabbath ahin man a kona mi ho toh kitoh lou a engbolna ti ding ham, bol gentheina ti ding ham ho jong hi ahin toh mai thei din kagingchan na. Hiche chungchang hin ipi hahsatna nana toh kha um am? Adventist nahung lut u chun. Keiho, hahsatna katoh nau chu ipi dang jong ahipon na. Sunday ni a na katoh u chu. Sunday ni a na ho jong na off diu ati hi. Ahile, tuti ahile, Sabbath ni ka off diu, Sunday ni ni kanit kit diu ta chu. Pathen ni chu ni ni kanit diu ya. Isanga chu keihon, chilai mun a um sangin, mun chom a kium jel phai tia kahung kichondoh. Nangho lunggel a nakichondoh ham, amahon um thei pon nati tia ahin deldoh jong chu hi ding lou. Adeldoh ti ding ma ta chu. Umdan chu hoilai, Laijang a kona chu na, Tamenglong a kona chun deldoh ham ahile Tilaijang. Tilaijang. Oh. Tua Tupul pha masanga Tilaijang ho na. Acha, acha. Ahile, Laijang a kona nomlou ta, min, inkoten hin deldoh a. Laijang mama naga sah u chu ipi ham, ahilouleh pupa kondohna khat ahi jeh a chu, nangho bom sung hung kondohna tabang ahi jeh a chu nakipoh u ham? Hilou chu. Hiche Laijang kasah kit na khu. Houin jeh khu chu. Acha. Houin chu conference a kona Laijang a dinga kana demand u le na. Hunga. Amin khel lou lang, hithei kit lou ding ahi chu. Achu houin chu conference hon ipi diu, Laijang min a ipi diu pa chu kan kipoh uva. Lang ani u Laijang kasah. Meisel khat in vadung ni asal thei akiti tete banga chu, adih thou chu. Ajeh chu, nangho Laijang haosapu Tintong tute chate ngen nahi kit u le. Napu khomin chu nakipoh kit u le. Aham dan chu na. Hoi veve ti di dan chu. Hoi veve ti di dan chu. Ahile tua, Sir Mark hi kaga doh nom khat um kit in. Jingkah lam a chun Mi khat in in phone in. Loi le gol hi jeh chu. Ama chun nui tabang, tah tabang, ahi keng ho na tabang jong him tin. Adventist te hi ka tei nom na sa ve. Van gam a chu tor na che di dan u ham. Keiho in la ka kihil dan u van gam chu aton sot, aton sot na ka um na diu ahi na ti uvin. Nangho chun kum 1000 bou van gam a na man diu phat le leiset langa na kile kit diu ham ahi tin na. Um dan chu ka ti. Che hi Bible in iti sei ham. Eiho tonsot a i chen na diu chu van gam ham hoilai ham. Che chu aga sei khom le. Kipa men chu hoi ta hin na. Thuphon bung 20 chang 1 apat chang 5 vet na hile, kicheh tah in kimun. John in asei na a chun, kum 1000 lenggam asei in. Hiche kum 1000 lenggam akipat na khu, michonpha ana thi ho le, michonpha ana hing ho chu lah tua um in Pakai Jesu Christa hung ding pa khu na. Che khu kum 1000 lenggam kipat na chu, kum 1000 vaihom. Kum 1000 vaihom ti tau te. Kipat na hin, Chen ga kisei le, Pakai Jesu Christa leiset a vela hung kile ding pa hi, kum 1000 kipat na hin. Hiche phat le hin mitheng ho hi vana lah tua um ding ahi in. Ahile, so, ngailut John chun, hiche mitheng ho chu kum 1000 sunga chun vaihom diu ahi tin na. Ahile, hiche van gam a chu vai kihom ding ahi in. Ahile, kum 1000 akichai chun, a shortcut langa sei jeng ta ding na, chom lama kisei le. Hiche kum 1000 lenggam akichai chun, vana Jerusalem khopi chu na, le sunga cheng mitheng ho chu din, vana kon ahung kitol lha kit in na, leiset a hin ahung chui di chu. Hia chu, i ga seidoh nom pen chu ipi ham iti ahile, Pathen in mihem chenna dinga asem hi van hilou ahin, leiset ahi. Ipu Adam le Eve ana chonse lou henlang le, Eden hon a chu i um uva, kona chu leiset pumpi lo diuva Pathen dei ahi. Ahile chonsetna lhah tah jeh a chu ama thilgon tabang ana lolhin talou jeh ahi. Tua hi, hiche ahin suhtheng a, athabeh a na. Isaiah bung 66 lang chu vet na le keiman van thah le lei thah kasem ding ahi, ti chu la. Tuti a, ipi ham mitheng jouse chu van a um ding ahile, Pathen in lei thah asem ngai talou pi chu la na. Aman lei thah jong kasem kit ding ahi ti chu la. Hiche lei thah asemna chu eiho i chen diu ahi. Ajo na sei na loi pa na sei jong chu, adihna khat um e chu. Eiho chu van gam a chu kum 1000 i che diu ahin. Okay. Tour tabang a na. Summer vacation tabang chu. Kum 1000 lengvai kahom diu ahi a. Ajeh chu Pathen hi ngailut Pathen hin tin. Athilsem kidang het mihem ten imu phah lou ho jouse chu kum 1000 sunga hi eivetsah nom ahi a na. Kasei jin jong. Na kitong in kum lhung kei a. Ichate ho jong school kai kum lhung kei a. Ahivang a khatvei vei le vacation a kipui nom ahin. Kum masa jong chun kachate toh kaji te Shillong a vacation a kache uvin lhakhat na dingin na. Ahile Pathen in damna eipeh u le umdan chu Delhi ham Bangalore ham kache nom kit uve. Vacation chu ipi a kiche ham tile ichate ilungset jeh a chu ina tai na. Aum sang uva chu kipui a thil ho kivetsah nom chu city chunga. Hitabang Pathen thilsem eihon nisa khat seh seh mu a, asi jong ijat a sem ham kihelou. Hiti ho jong eivetsah nalai diu hi na. Tua ivet diu aban le thu itan diu van nan na. Hia chu michonpha, michonse vangam kailou ho thu jong itan diu. Ahile michonpha ana hetna vangam kailou ho jong ipi jeh a kailou ham ti ho thu itan diu. Hiche chu vana kum 1000 lenggam kiti hin. Hiche ichai teng le leiset a hung kile kit diu. Hia Pathen in leiset thah asem a chu ichen diu ahi ti pa chu Bible a kimu in na. Ahile hiche chun koipa thusei ham chule mi dohchil tah khat kihi kit le. Leiset hi Satan lalna gam ahi. Leiset a ichen kit le Satan in eisuboi lou diam? Ahi chu thusei tamtah hon Satan chu thi lou ding na. A mei la mit lou ding, umdan chat tan san ama chun leiset a mithengte ho chu ahin suboi kit kha ding ham ti ho jong um thei hi jeh chun na. Iti ding ham? Ale. Kipa me. Ni doh le sei kit jeng u tin na. Ahi ti Thuphon bung 21 chu ga ve kit leu hen. Hitia van Jerusalem ti taute na. Khopi theng, asunga mithengte chu vana kona kum 1000 lenggam kichai teng le ahung teu suh teng uva ahile. Michonse ana thi ho. Thokitna masa a tholou ho sese chu, tua hung thoudoh diu ahi a. Umdan chu Eden hon a kona Jesu hung ni geiya mithi jouse. Mithi jouse. Michonpha vang hitalou ding, michonse thi ho chu na. Hung thoudoh diu, Satan pa in ken kathoudoh diu ahi ti ding ahi na. Ahile amaho sese chun, Hiche van Jerusalem khopi ahung kitol lha chu mu teng uva le, chu attack ibol diu ahi ta. Ahin ti diu ahi chu Bible mama kimu ahin, Thuphon bung 20 chang 8 chang 9 chu vet na le. Hiche van khopi theng ahung kitol lha pen leiset ahin pha ta na. Hiche attack abol got lai tah a chu Pathen in vana kona mei le kat ahin sol lha ding. Satan, Lucifer le anungjui ho jouse na mihem jouse abon a akah vam ding ahi ti chu na. Hiche pen pa chu Satan kichai tan, michonse jong um talou ding ahin, hiche jou teng le chun, mithengte chu leiset a nom tah a ichen diu. Satan, Satan jong thi ding, anungjui ho jong thi ding, migilou jouse thi ding, mi phangel se um ding ta chu na. Thuphon bung 21 chang 4. Pathen in amit uva pat a mitlhi jouse atheh ngim ding, thina jong um talou ding, aphamo ahoimo jong khat jong um talou ding ahi ti chu. Satan um lai chan sea chu aphamo ahoimo um ding ahi a. Satan athi phat le, imacha ahoimo um talou. Ale, question khat um kit tin. Foolish question akijin, Pastor Long pa. Ale, vana, vantil te lah a jong, a Satan um masanga, Pathen in deilhen theina, se le pha hetna, freedom of choice chu ana pe in, hiche mangkhel jeh chun Satan chun chonset ahin podoh ti le. Hiche mihem deilhen theina chu Pathen in pe ti le. Leithai chen vang u chun gitlou lungput, chonset lungput ahung kinei kit kha jong. Chonset hi pe kit kha jong. A Satan chu bei ding ta jong le. Jong um thei chu na. Chang chu na lunggel ngaidan. Pu nang lunggel na ngaidan hin sei te bo. Aban le nang gel dan hin sei te. Ka gel dan vang, setna vang chu um ta mong mong ponte ti chu ka gel. Amen. Setna um ta ponte nati chu ipi jeh in? Ti kit na lai nge. Mi ti mo. Ajeh chu, set bol jouse mi na ka vam ta jeh a chu na. Eiho chu set ding, a set lam pa mong mong chu ilungvai. Igel talou ding jeh a chu set um ta ponte kati. Kipa me, ka pu na sei ban chu ga kijom le na. Bible sa vet na le. Sappao chun, "Sin will not rise again the second time." Affliction. Chonset kiti hi ani veina hung potdoh talou ding ahi ti chu. Bible a chu na, I mean, chujong le, ka sei banga chu. Tua nan doh chu ve, hoi a hoi hi. Van gam a um teng ule, leiset, leithai chen teng ule, chonset um kit nalai thei dem ti chu na lunggel chu, na sei chu. Ka sei banga van a bon, chonset na um lou a bon, Lucifer um lou thei ahile. Tua chu um kit thei dem ti pa chu ahile. Ka donbut na thei ding chu ka min ti ahile. Um kit thei ahi, ahivang um talou ding ahi. Ajeh chu, van gam a cheng ho jouse in, leiset history aboncha Pathen ngailutna jouse ahin het u. Chujong le Jesu Christa nang le kei a chonsetna cross a, akikhatna maha jong um nalai dingin. Hitia hi amu uva ahile, o, kei dinga ka Pathen in eingailut dan ahi ti. Lungthim a um um jeng nalai ding ahi jeh in na. Chonsetna chu um thei ti. Pathen ngailutna dimset ding ahi ta jeh a chu. Adeilhen kilhenna pau chu thil phalou gelna hilou a, Pathen ngailutna aman tah diu jeh a chu chonset um talou ding chu. Chule sunga chun khat ga comment be leng na. Chonset genthei thu a leiset a hahsa tah in aman u chu. Hiche hi chonset jeh a hahsat dan experience nei nge ding ta jeh a chu. Kum 6000 ti taute. Kum 6000 leiset thusim na. Hung um peh chu tua mitheng ho chun ahet soh kei u ta chu. Genthei jeh a chonset jeh a ka pu Adam le Eve jong ana um talou ahi na. Chonset jeh a i Pakai Jesu Christa jong cross a ahung thi kiti min alungthim cheh a anei phat le. Ngailutna le kipana kidim ding ahi ta jeh a chu. Chonsetna kiti mong mong lunggel kinei talou ding. Ale van gam a, atonsot gam a chun ji le cha kineina chu um talou maithei chu hi thouvin na. Ale ami jouse chu hitia chu ngailu tah a ichen khom le. Iji cha leiset a ingailut ho. Van gam a ikikhen ding iti uva, pohnat lungthim inei u hi, van gam a amaho hung le hung lou ho jong chu, kihe thei lou ding ham, pohnatna kinei thei lou ding ham, hethem am. Am jouse chu, vantil te tabang a ji le pasal a ikinei deh lou thotho le, ti ho tabang hi, lunggel um thei chu, chu chungchang thu. Thu kidoh ho chu, okay. Thudong pa agil deu, agil deu jeng na. Kihou khu va le nom di dan in nom in. Nge. Kipa meng. A Bible chang chet vang chu ka quote thei tapon, jala Bible Pathen Jesu Christa in asei in. Vana chu kichenna um talou ding ahi. Vantil ho bang diu ahitai ti chu na. Nge chu. Um e. Ahivang a solchah Paul in ipi asei em tile vangam a chu tua leiset a ikihet um a bang a hi kihet nalai di chu. Nehna kihet, nel hetna jong um chu. Tua nasei na thudoh pa chu ipi ham iti ahile. Tuhin, vai ipi ham. Gati dingin, nang mong hi numei nahi tai na. Kei kaji, najipa kei chu, nang kajinu nahi chu. Ini hon a Pathen lung ito hon a, vangam ikai hon a, ihi ahile. Inupa hon a, ama hi kajipa, ama kajinu tia kihetna chu um nalai di chu. Ahivang nupa hina a hinkho man kiti pa vang chu Pathen in ipi plan anei ham kahepon. Hijongle, vana um ho chu, vantil ho banga ji neilou ding ahi tauva ahile. Hiche nupa a kah hinkho manna jong chu um talou maithei vangam a. Ahivang hiche sanga nom jo hoi jo chu Pathen in eingolpeh ding ahi na. Chu kagel chu. Chu hin tin. Hiche ga kiti jum mo lou va. Hiche nupa kah a umkhomna, nopsahna chu Pathen a dinga imacha hilou chu. Amaho a bou cha le nao hing dinga eisem jeh uva hiche eipeh u ahi. Avangam a chu la cha le nao hinna ding jong um talou hin tin na. Ti chu pa hin. Hia chu, naji nacha tua, potdoh nanei chu ipi ham iti ahile. Vangam a nop ding behseh jeh a, isopi sanggam a hung lou ding chu, ipi ham kilainatpi ahi a. Ahivang a, tua ka najipa ham, najinu ham, nachapa, nachate vangam a hung kai lou le. Phat chomkhat tadi di chu. Vangam a, thu itan sung uva chu. Ahung kai lou ho chu geldoh nom thotho ding ahi na. Hiche ahung kichai a. Pathen in michonse ho le Satan ahin hal jou a pat a chu. Pathen in namitlhi ho jouse ahin theh hul a pat a hi. Phat a dan chu hiche mitlhi pot ding theh hul ngai ti chu. Iji cha ingailut u le nao. Vangam a hung kai lou ho galmu jong um maithei na dan chu. Potdoh na. Ahivang a, amaho ahin suhmang jou a pat a chu. Pathen in namitlhi ahin theh hul a. Amaho haimil na na. Haimil na um ta ding chu phat le vangam chu nanga dinga nom ding ta. Ajou phat le kalunggel khat gasei kit leng. Leiset ahi jeh a chu, leiset chu chonsetna gam, selfishness kiti a dim chu la. Iji chu midang jouse sang kingailu. Icha chu midang jouse sang kingailu. Vangam a chu hile chu, che chu talou di. Iji ingailut a, icha ngailut sanga vangam a ingailut. Midang ho jouse chu. Isopi iji sang kingailu nalai di. Ngailutna khopi hung hi ding ahi jeh in na. Chuti bang chu kalungthim a khat um e. Ale, ajo langa, abul langa iga lut kit tabang chun. Gasei kit leng. Nikho houna, Pathen houna dinga hi ipi nikho hijongle. Nikho khat chu Pathen a dia katdoh le. Hi jeng lou ham. Nikho jouse kibang lou ham ti ngaidan jong um thei ahi jeh chun. Kipa mi thon an doh chu, tulai mi tamtah in asei chu. Nikho jouse Pathen ni ahi la ti, henge kati chu, na ken. Ajeh chu, Pathen a sempa chu la. Sunday ni sempa Pathen ahi a. Monday ni sempa Pathen ahi ahile. Asempa nikho chu, asempa ahi chu, thil kisem chu. Hia chu, Sunday jong Pathen ni, Monday jong Pathen ni, Tuesday jong Pathen ni chu, na pu na. Ahivang Pathen in, keini in nei houin ati lou pi chu. Kani theng ni in nei houin ti chu la. Kasuhtheng sa kani theng ni ti chu. Nikho hapta khat a ni sagi um ahi a. Nikho jouse Pathen in asuhtheng hilou pi chu. Nikhat sese asuhtheng ahi a na. Hiche ni chu Genesis bung 2 chang 1 chang 3 chu vet na hile. Hichun Pathen in ni gup sungin na atongin. Ni gup sungin na atongin. Ani sagi ni chu asuhtheng in phatthei aboh in ati chu na. Hia chu kasei banga. Nikho jouse chu Pathen ni ahi nai. Ajeh chu Pathen sempa ahi. Ahivang ni sagi ni Saturday tua iti pau, Sabbath ni kiti pen pa hi, Pathen ni keu keu ahilou a chu Pathen ni theng ni ahi na. Hia chu ama ni theng ni a kichol a. Ama ni theng ni a hou ho chu phatthei chang teitei ding ahi, ajeh chu phatthei abohsah ahi ti chu kasei doh nom in. Tuin, ipi ni hijongle Pathen kihou mo lou pi chu la. Na, eiho jong jani a kikhom a ta, Tuesday ni a kikhom a, Thursday kikhom, so ke, so kikhom mo hilou. Ahivang iti ho chu hile, langkhat a eihon Pathen thu a kisuh, ni a kikhop thu ahi a. Ahivang Pathen angeh khoh pen chu ani theng ni, acholdo ni ahi a na. Hia chu, ken kasei jin. Pathen koma phatthei ithum ithum uvin na. E pa, chi neipe, neipe nati uvin. Ahivang aman asei lou nikho khat na Pathen eihou va phatthei ithum thum pau chu. Kei Pathen hileng. Iti kadonbut diu vem ma, kadonbut ding chu. Tutia phatthei boh na cha chu ma le. Ipi dinga kasuhtheng lou nikho a chu neihou jong kasuhtheng sa phatthei kaboh sa chun hou le chun phatthei automatic a kachan diu chu kati pi ni chu. Hichen choldo ni hi mihon ahet lou vang uva asunga kipana thuguh um hi chu. Amen. Pastor Longkhloi in asei in. Kahinkhoa kakipana pen chu. Choldo ni dih Adventist message kanei hi. Kakipana pen ahi tin. Chuti bang chun hepa jong hi kum tamtah ahitan Adventist ahung hi na hin. Adventist thudih nahet hi. Nang jong Pastor Nonglho bang chun nahinkhoa nakipana penpen ahi jou dem ahilou le alina lang angana lang ahi jou dem? Adventist nahi hi nakipah am ti nai. Nakisih am ti dan hi. Kakipah, Adventist kahina chu kakipah pen tah chu. Amen. Ajeh chu, athu kaja, ati lai athu kaja chu, koiman hitabang ahi ti thu eiseipeh lou na. Hoitah Adventist umdan, Pathen iman dan, ima jouse eiseipeh phat uva chu. Ken jong katahsan a, jingkah kasei bang chu kakisip chah khia. Tuni chan a lha lou a kom. Henge, loupi behseh. Henge, kipa um behseh in, hiche lai in, hepa hin, chule Sir Mark ahin, hitia ga kimuto hi lemchang kasah behseh a, mantam kasah a, ipi le choldon ni alutna aloupina, chukit phat le leiset Pathen in eiho dinga atha eisempeh ding, atonsot a ichen diu ahi ti chu aga kisei khom in, angai lou jouse Pathen in nabon un phatthei boh tahen. Nangni jong hepa, Pathen in phatthei naboh in lang, nadam sungse lunglhai le kipah sel a damthei tah a nahinkho naman din Pakai in naumpi jing hen ti. Amen. Amen. Viewers ho koma kaseidoh nom chu Lamdih Komu kiti hi YouTube poimo tah ahin, channel hichea kona Pathen thudih tamtah jong hetdoh diu katahsan in, hiche ana jui utin, Pastor pa hi ana upload ho ana ve leu hen, leiset a jong kipana inei diu, vangam chan a jong kipana inei diu ahi ti hi kaga seidoh nom in na. Ana jui tau te. Kipa um e. Amen.